Pamiarsa, pikeling warsa anyar 2024 ring kawéntenan fasilitas umum ring Kabupatén Buléléng kapanggih ageng pisan. Kauningin kantos 155 ton kapupulang olih petugas Dinas Lingkungan Hidup Kabupatén Buléléng, sané akéhang saking luu plastik. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupatén Buléléng Gedé Melandrat ngwedarang risampun pikeling warsa anyar 2024, kapanggih akéh pisan leluu. Luu inucap marupa bekas kembang api, sisan ajengan para pangunjung sané rauh ka sawatara fasilitas umum, minakadi Taman Kota Singaraja saha Taman Bung Karno. Manut dané, kawéntenan inucap nincap yéning saihang ring warsa anyar sadurungnyané. Risampun luu punika karesikang, kauningin akéhan rauh saking luu plastik. Wantah pamilahan sampun kalaksanayang sadurungnyané, sané ngawinang luu plastik sané sampun mapilah raris kakirim ka TPA Bengkala. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.